Aisyah, peue teupeue awak kah, na peue keuneuk cerita batée keuh, sép brat lé cu kah. Gohlom keu cerita ka teuke ngon nyang ban lé cu. Jadi, na ureueng ikheun meunoe kah, ipeugah bak TikTok batée keuh, ilôn hana kuteumé nyang pike nyan, meunoe ikheun. Hai, rupa jih Icu Bul nyan, nyang intat donasi nyan kon atra droe. Rupa jih atra ka hana atra ureueng-ureueng laén dum. Kaya peugah atra jih. Kobra bangai watée keuh. Nan mantong donasi, teman-teman, ya. Nan mantong donasi. Hai, lôn na keumampuan kutok tok 20 juta miseue. Óh lheueh nyan, genset saboh, Starlink saboh. Nan ilôn nyang na keumampuan kan batée keuh. Óh lheueh nyan teuma ilôn na power. Hai, power dalam artian meunoe, ramé ngon nyan ban kan. Dari lôn na 20 juta meukumpol lah jeuet keu 200 juta. Nyan sumbangan dari masyarakat seluruh Indonesia untuk soe? Untuk saudara-saudara geutanyoe nyang na keunong bencana. Ka, óh lheueh nyan teuma dari lôn nyang na mampu hai cuman 20 boh sak breueh. Itamah lé gob lom jeuet keu 20 ton. Nyang ka eu batée keuh kiban rayeuk Cut Bul. Tapi hantom pernah kupeugah nyan atra lôn. Tapi nyang intat lôn, nyang ban hayeue batée keuh nyang intat madeur. Nyang ban, nyang bisa ureueng-ureueng laén mandum. Nyang geukheun tanyoe na power. Bèk rugoe tanyoe am, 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 pap, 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 hinan bah HP fungsi tan. Nyang ka eu lagèe kèe. Man peue payah kupeugah nyang beungèh gob. Nyang beungèh gob kayak peugah, yak peugah nyang seudeukah jih hantom pernah cakap nyang keuh bak ureueng. Teutap kupeugah dari seluruh masyarakat Indonesia. Hai tanyoe gohlom pisah Indonesia kan. Karena hinan nyang sumbang kon tanyoe tok ureueng Aceh. Na nyang beda agama, na nyang segala macam, troh u Cina kèe gadôh malèe bak lakèe donasi. Hai tanyoe demi sesama manusia. Nyoe kan, peue keunan kemanusiaan nyoe, teman-teman. Misi kemanusiaan nyang bah. Tapi na cit ureueng nyang hana kemanusiaan lagèe bui utak. Kok brat beungèh batée keuh, kok brat beungèh. Engkai keu meunoe. Nyang jih sumbangan dari Kak Ana. Hai, i Kak Ana pih meunyoe lôn hana jujur, han geujok. Nyang ban di ureueng-ureueng laén di Cina-Cina, hai lôn kon na partner bak Instagram. Rugoe lah Cut Bul lé follower, tapi han jeuet dimanfaatkan meunan batée keuh. Ka peugah si Ab bicara. Nyoe uroe nyoe, insya Allah, insya Allah uroe nyoe na 10 ton teuk gua intat batée keuh. Dari Pekanbaru, dari segala macam, dari hana tune-tune hamba Allah nyan ban ini bantu. Karena meunoe, teman-teman. Ilôn meunyoe keu awak bansa droe, aku keu ureueng gampông ataupun khusus jih ureueng Aceh, ikei kumeudong. Jangankan keu pemerintah laén, si Bahlul mantong yak peugah 39% udép lampu, ikei kuteunak. Karena memang hana. Óh lheueh nyan soe lé DP peugah tanyoe beureusi, ikei garda terdepan kudong nyan ban kan. Itanyoe bèk cuman beuhe bak umpung droe watée keuh. Bèk beuhe cuman hinoe am, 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 lagèe asèe pungo nah. Itanyoe beubeuhe tumboh keudéh u luwa beuithèe ya. Ya Allah, Rabbi, la ilaha illallah. Alia meunoe lom hana ipike jih. Nyoe Cut Bul nyang intat bantuan. Man biaya-biaya péng-péng makanan ureueng pajoh nyan nyang relawan-relawan nyan hana payah tabi sapeue. Meumadangan ié babah putéh. Óh lheueh moto angkutan nyoe jih segala macam. Nyan hana payah tabayeue tatoh iék hinan lam nyan. Hana ipake utak watée peugah haba batée keuh. Man ilôn pane na mampu syara. Cut Bul nyang na mampu cuman hai 20 juta. Nyang na mampu kubi Starlink, nyang na mampu kubi genset, nyang na mampu kubi teunaga karena tanyoe tabantu saudara. Ka meunan kah? Itu jeuet kheun lagèe nyan. Guys, iji meunyoe kai peugah donasi, donasi nyan keseluruhan. Jadi, kalian para donatur memberikan donasi, Cut Bul yang menyalurkan. Nyang lagèe nyan uku teukeudeh kok brat bangai. Ipeugah teuk, hai mam gubernur pih keuneuk taroe geucit. Bapak ni ék teman-teman, bapak ni ék nyang pih dak bupati wali kota nyoe je keuneuk taroe geucit mandum. Adak na pih geuseudeukah kon taroe geucit 100%, tapi geusalurkan kepada yang membutuhkan, kepada yang tepat. Jadi bèk lé ka peugah beuh. Nyan sumbangan kon atra Cut Bul, tapi Cut Bul nyang intat. Bèk bangai, ya Allah. Bèk bangai. Beuh, hai karab 2026 batée keuh. Bèk troh keunan lé bangai. Meunyoe beungèh keu Cut Bul, beungèh keu aju man, bèk salah peugah haba, deuh that tanyoe bangai. Beuh, beuh, nan mantong keuh peue ma ok, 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 ok hinan. Ka tuha ok, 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 hana peue meucab. Fungsi han sapeue tan. Nyang na meutamah si inong. Nyang ban lagèe mantong, karena tanyoe hanjeuet that tafokus keu atra nyan, teman-teman. Meunyoe gadôh meupake-pake bak TikTok, masalah bencana nyoe gadôh. Karena pakon memang lagèe nyan ka iset lé sistem. Maka jih jinoe na ka eu keuh ka ipeugöt berita perselingkuhan. Jadi masalah Aceh nyoe tenggelam sabe-sabe. Nyang keuh 'et na sagai kuklarifikasi, bèk deuh that bangai. Nyang ba, enteuk malam nyoe, nyoe Cut Bul ka tari kah, kuak cok lom bantuan na 10 ton teuk nyang bakal kupuwoe keunoe Aceh Utara. Nyang ka eu relasi Cut Bul. Cut Bul nyoe kan cuma bak TikTok tok, bak IG ka eu sigoe-goe batèe keuh. Karena gohlom teuntèe nyang TikTok nyan ituri bak IG. Tapi meunyoe madé awak kah nyoe cit ka ituri rata sagoe. Mampu payah kupeugah batèe keuh. Ka lheueh, 'et na mantong informasi. Assalamualaikum. Kapeugah bèk bangai ka tuha bah.